Wirigiro bwakwa ntuku yaku ya Jumamosi niitite na mbere bwega, ni ngukugwata ugeni kiri nteto cietu cia rutha 7 narua iri tariki 4, mweri ni jwa 10, mwaka ni jwa 2025. Riitwa ni Maureen Kinya. Tukiambiria nteto cietu, kamiti ya Meru County Alcoholic Drink Control Board itongeretwe ni Akubu Gitonga ni ithiritwe ikigita musako ndene ya ntura ya Ng'onyi, na aria gukwirikana nchobi ndegene watho ni ithiritwe igitabarikia guntu guku. Bakiaria ni ethiritwe agitariria mworoto jwao ni gutigira nchobi iji ni ikuthira mono ndene ya kaunti ya Meru. Twene our county commissioner, Mister Ouma, naitolete kurwa na illicit brew sana sana. ACC division cionthe ni ba intensify mantu ya kwimisa ma chief na assistant chief kurwa na illicit brew. Nontu utire ku illicit brew yomba kwithirwa ikiendelea nturene, assistant chief ethwa atikumenya na chief ethwa atikumenya. Baibo bakethwa bakirwithacia nchobi iji, nibio bakethwa baituma nchobi yita na mbere, nchobi iria itikwendwa ni watho na iria ikworwa antu. Kenda tumba kurwa na illicit brew turi amwe twinthe. Antu ba community ta au, Ng'onyi Kamaramba. Tora kuri wananchi babeya bawichumirie bakeya ofisine cietu batura nchobi iria. Bwona chief wa area atikuruta ngugi, twireni baa turi Alcon Board, we are ready. Na tuka act haraka sana iwezekanavyo kama vile tumeact hapa. Tuti mama, kwa hivyo ni tukuuria kinya members ba community bonthe. Wona untu butikubua kwenu, wakiri ofisi ya thirikari ni mbigi, yo ofisine cietu no turipotere na tuka gutuma ujumbe bwao ki chief wa area na assistant chief wa area. Tafadhali ni barite ngugi iria bandiki kurita ni thirikari, ni bareke kureterwa ritani bakureterwa 2000. Na police officers nao ba area nabo, ngaikia ujumbe kiri county commander. County commander inkumuromba crack the whip, tontu ene turirwa ni wasamaria wema ba Mwira Mwangi, including teachers, including religious people within the community, including watu wa nyumba kumi, ya kwamba borisi bejaira 3000 every week, assistant chief na chief nabo bakanengairwa 2000, 2000 per homestead yonthe iria ikwendia illicit brew. Kwa hivyo tafadhali, county commissioner, county commander, crack the whip, nontu ene tutienda kugwithua ni machief kana borisi iji nthi, baba nthiguru na antu betu nabo ba Wines and Spirit bara twerire nabo ni bete buria ni bathie to the rules iria cirio, iria ciiki ni act ya Liquor Act 2016, ya kwamba wines and spirit is meant for takeaways only. Tukwithira ungi wikite iti, tukumba kuimpound iti biawe, na atinya atina license, he is operating an illegal business, tukumba kuimpound iti bia stools iria ikite o, nontu kwaga gutitikiri, wines and spirit ititikiri gukara na iti. That is why we have impounded, twa impound stool iu, twaicikia ofisine kwetu, akeja, kenda tumba kwaraniria nwa atwira niki onto utani wines and spirit yo kumiethia tumbi ya general retail bar na arurite mathaya atitikiritwe ni watho. Nyuma ya muthaka umwe kuuragwa ntuku ya igoro ndene ya cukuru ya Mwero Ng'undu Secondary, akiringithanwa na wamba, nandi nja iji nithiritwe igichumiria na gutariria rutere rwao, aria nandi bethiritwe bagitariria ati gutirio muthaka uju ethirwa akiringithanwa na wamba no buriku, na nandi ni bakuromba thirikari ithirwe igitonyera untu buu na mpwi. Mwanka atabwithua wamba nya mukoni, atawalifu nya mukoni nya ku polisi, no mbi, arita kwisake, ajang'ana boda boda. Na atari muntu kuja miraa, kinya mantu akecie ku miraa yete, mutha wa mukire kecie miraa, ona atawatoyete, atawatoyete. Ati bonthe baria muntu karwa na miraa. Nja, na muntu witwa sub area. Atikinya akawata mwana uyu, akona umenya mwana uyu, agaeta aciari ba mwana uyu, into bikarigwa bia mwana uyu yite. Kurwa mwana uyu kone, principal uyu, ena ukatili fulani. Ala bati kurwa mwana wa muntu, abati wita aciari bawe, bakana biyite, na toko ni biyite yo, kento bokuria. Ka bati mworwa. Ka muntu orwa muntu no thirikari. Thirikari ni yuge sheria yo, iwata antu bau tu bendene, tumenya kuthikirwa mathina yetu, na mwana twariwe. Thank you. Atongeria baria batongeretie rutere ruregani na thirikari batongeretue ni mutongeria wa kiama kia DP niwe Rigathi Gachagua, ni bethirite bagita na mbere na gutambia nteto ciao cia kumeneria bunene utongeria bwa Kenya Kwanza, aria nkuruki bethiritwe bakiuga Rais William Ruto akathana mukondo jumwaki. Bisilo oye! Wewe Ruto, Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kumbe Kajiado mumeamua? Kajiado mumeamua? Kasongo ni one term, si one term? Nani amesumbua Wamasai? Nani amesumbua Wamasai? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani aliua vijana ya Gen Z? Kasongo aende asiende? Ungana zote na Wamasai. Tunasema wakati umefika, jamii ya Masai waheshimiwe. Hivi tunavyozungumza pale Kibiko, wangapi wanajua Kibiko, ardhi ya Masai iko Kibiko? Hiyo tayari Ruto na timu yake wameanza kunyakua. Hata usiku wa kuamkia leo, Masai wameshikwa, ati wamechoma gari sijui ya nani. Ardhi ya Masai ni lazima iheshimike. Wangapi wanasema hiyo? Tutasimama na Wamasai, hata wale ambao wanajaribu mambo mengine, kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge hivi juzi, jana juzi, walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor. Nia yake ni kupora mali ya Wakenya kila pembe. Lakini kwa sababu sasa nataka kuuza hiyo pipeline ndio wapewe compensation pale Kibiko, amegawia watu wao. Kasongo tumpeleke nyumbani ama tupeleke nyumbani na jela? Tupeleke jela. Harambee! Kasongo haifai aende nyumbani Sugoi. Mashamba na madhambi yale amefanya, kuua vijana wetu na kunyakua mali ya wananchi wa umma, anatakiwa akitoka tarehe 27, si mnajua hiyo, tunafahamu, akitoka mbele straight kotini Kamiti. Wakenya, nataka kuwatahadharisha kitu kimoja. Mkiona dhambi kama hiyo inafanyika, mtuulize sisi. Sisi viongozi, ndio ukipewa nafasi ya uongozi, mali ya umma ujue hiyo si soko yako. Nimeleta salamu za watu wa Ingo. Nabo atongeria na kinya achore na agwati mbaru ba thirikari ya Kenya Kwanza ni bethirite kinya bo bagitithia na mbere siasa cia Kenya Kwanza, mono mono bakigwata mbaru utongeria bwa Rais William Ruto. Aria nkuruki bethirite bakiuga nandi gaka ni kagita ka Akenya kwithirwa bagicokia njara ya nkatho kuumania nabo kwithirwa bakijukia kura kwa wingi. Yule alikuwa kwa serikali, alijenga choo hapa? Alitembelea hapa? Yule tumwambie shetani afanye namna gani? Wao wanahubiri mambo ya chuki. Wanasema ati ni lazima wawe ni wao. Sisi tunasema hata siku moja Mteso anaweza kuongoza Kenya. Tunataka mtu ambaye anauza policies kwa Wakenya. Hatutaki watu wanashikana kushirikiana kwa njia ya ukabila. Tunataka mtu aache Teso azungumzie Wateso. Hiyo ni sawa, si sawa? Sisi kazi tumefanyiwa. Jamani, ni wakati yetu kurudisha mkono. Haki ya mama, hata Mungu atatupiga viboko. Anayekupenda unafanya nini? Anayekupenda upendane na. Na sisi leo tushikane kitu kimoja, turudishe kura. Ita na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma kagita gati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Eke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Mweri jwa 10 jwithagirwa jwi mweri jwa kumenyithia nthiguru mantu jegie dyslexia, na aja Meru tutikwenda gutigwa nyuma. Ikagita getu kuumira na kureta ugaruruku. Juma ntariki 10 mweri juju, gwatanira na Yaraki Art Center kiri walk nontu bwa dyslexia. Tugacemania aria KTS Supermarket Meru thaa 3 cia rukiri, na gutonya ni utheri kiri muntu wonthe. Ija twitanie turona kwathurwa, tumenyithie akari iguru riegie dyslexia, na turwire rera ririega kiri aana baba. Kugwata mbaru mubango juju, gura t-shirt na 1000 aki, kana bangiri enjara na ciringi 300 aki. Ikira t-shirt intune, rete mucore, na tumenyithie Meru iguru ria dyslexia mweri juju jwa 10. Nontu bwa utethio bwaku kana kiuria, ringa thimu namba 0768 319 952. Mutaratara juju jugwati mbaru ni Weru TV na Weru FM 96.4. Yaraki Walk for Dyslexia, step for awareness, step for change. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. Saint Teresa Mission Hospital Kirua ni ukugwata ugeni kiri charity walk ya kilomita 14 iria nekurwa na murimo jwa kansa, Jumamosi ntariki 18 mweri jwa 10 mwaka juju, aria tukambiria cibitari ya Kirua mwanka kienine gia Kinoru Stadium thaa 1:30 cia rukiri. Gwatanira natwi twitanie twi amwe kenda turinga njeki aji ba kansa, twitane mantu mwanya mwanya jegie kansa na kwongera katharika gugitura screening ya murimo juju na kinya kugwatira aji ba murimo juju na nja iria iringikite ni mbajua cia kansa. Kienine gia Kinoru gukethirwa na tournament ya football na mantu jangi kathumba. Kugwata mbaru mutaratara juju, gura t-shirt na 1000, mwaburi na 1500, kana nkobia na ciringi 1000, kana utume utethio bwaku kiri paybill number 303030, account 3366 hash. Guku ni gutiia baria twendete na wirigiro kiri baria tukurwira. Nontu bwa nteto nkuruki, ringa thimu namba 0727 811 041 kana 0703 726 321. Ingukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia Weru thaa 7, ngicokera na nteto nkuruki. Akuru ba Njuri Ncheke kuuma nteere cia Chuka ni bethirite bakiromba nthuki mbithi kwithirwa bagicumiria na wingi kujukia kura nikenda twikinyira kiri kithurano kia mwaka jwa 2027 bethirwe bakithura mutongeria uria ukethirwa akibaguna. Akuru ba kanju ya Njuri Nchege kuuma kiri gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe bauritie nthuke imbithi kuthi na kuthukia kura. Ui ho, Njuri urobua. Ui ho, Njuri urobua. Watigithania i na ngurungu. Kwarira kiama kia IEBC gitangachite uthukia na nkinya wandikithia bwa kura kenda kuthura atongoria bara bakwenda. Ntuku ya umunthi turacite kwira ciana cietu atiri, macucu metu atiri, manko makwa metu atiri, turi akuru ma Njuri ri, ni tumaunga mukono kwambiria umunthi, maumire kwa wingi, maumire na nteto ciao cionthe na kibandi kiao, mathi mandikithie kura. Muntu ace kura yawe, ni matige kuruma mianki kairi riu. Ni turume kura, mace ntuku ya kura, twoce kura twinthe. Batongoretue i mukariri giti wao Mutegi Kiungo, bariuga kura nwacio igatetheria nthuke ino imbithi, indi ti maandamano kenda gutigira utongoria bura bakwenda buri gitini. Kwina ciana nyingi mono cia universities irikitie na ni kwenda mawira. Na riu nontu thirikari igutwika ati ni ta kekura matu itikwenda kumathikiriria ri, ni mace macenjie, na ti tukamaunga mukono gucenjia uma kwenda. No nontu tutiruma ibanga kana micinga kana ki, tugacenjia na kura. Muthia bauritie kiama kia IEBC gutigira motungata mama ma ugima gukinya guntu mwanya mwanya ndeni ya nthiguru ya Kenya. IEBC, na uria uri ku, tafadhali ningikuromba ituo ciothe ikonie technical schools, primary schools, kwegwa kuri mwana wa primary woca kura, ni mabirirwe bakubi. Gen Z ino tugwita Gen Z ni ibatie guconsindwa mono, mono, mono nkuruki, ni tontu riu tiuga tuthiite kuuma bo, na nwamo makuthurana mono, na nimo magukunenkera kura we ukuthii nau mbunge kana we ukuthii kuria kungi. Ni mubatie kwigua mukimathikiriria, na mwamathikiriria mukeigua bo mamwira na mukamabingiria bo mamwira. Kenda gutigira ayuthi na nthuke baingi bakuthukia kura ino. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Martin Mugambi. Au nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia Weru thaa 7, ngakwendera ntuku injega, mbita Maureen Kinya.